Жәлил Кейекбаев әкиәте Айыу ниңә ҡойроҡһоҙ? Айыу бал яратҡан. Балһыҙ йәшәй алмаған. Бал ҡорттары мыжғып торған ағас ҡыуышын күрһә, айыуҙың шатлығы эсенә һыймаған. Ул ағасҡа менә, солоҡто пыр туҙҙыра, бал ашай башлай. Бал ҡорттары айыуҙы һырып ала, сағырға уйлайҙар, ләкин булдыра алмайҙар. Сөнки айыуҙың йөнө оҙон, ә бал ҡорттарының ҡаяуы ҡып-ҡыҫҡа. Бал ҡорттары айыуҙың йөнө араһына уралып бөтә. Айыу ағастан төшә лә, ергә ятып аунап, бал ҡорттарын иҙеп бөтә. Шунан һуң айыу солоҡтағы бал менән рәхәтләнеп һыйлана икән. Бер ваҡыт урманға утынға бер кеше килгән. Ағас башында бал ашап ултырған айыуҙы күреп ҡалған. Айыу үҙе бал ашай, ти. Үҙе йөнтәҫ ҡойроғо менән бал ҡорттарын ҡыуа икән, ти. Һин, тайыш табан, ҡорттарҙы ҡырып, әҙер балды ашап йөрөйһөң икән әле. Муйыныңды өҙөрмөн, тип ҡысҡыра кеше. Ул айыуға балтаһын һелтәгән. Балта айыуҙың муйынына түгел, ә ҡойроғона тейеп уны сабып өҙгән. Шулай итеп, айыу ҡойроғо менән хушлашҡан. Шунан бирле айыу ҡойроҡһоҙ йөрөй, ти.